karena ada masih hujan. Yang terus hujan. Karena hujan itu berisi nanti bagiannya ada di kayaknya aku di rumah lagi di sana guys sama kangkungku karena masuk nyata yang menangis kembali ini yang sedih itu sama teman-teman dia walaupun yang orang yang jauh dari Jakarta sana nggak sini tuh nggak sedih aja kalau kayaknya nggak cukup nggak oke nggak apa-apa guys kalau subscribe tuh sampai 100.000 subscribers nanti aku mau beli persegi karo Maluku. Iya, tiga. Apa dulu? Hah? Oke, kamu dong. Ada lu kayak nah guys. Ya. Kalau nanti subscriberku sampai 100.000 subscriber aku mau beli kamera sama HP sih ya nggak perlu tapi subscribernya harus naik dulu ya sampai 100.000 subscriber aku beli kamera soalnya aku kan masuk pakai HP nah tapi kalau udah 100.000 subscriber aku mau beli kamera jadi nanti aku ngotongnya tuh pakai kamera loh guys. Jadi nanti kalau udah 100.000 subscriber pokoknya aku beli kamera. Sumpah demi Allah. Kalau nggak ya, pokoknya tunggu sampai 100.000 subscriber. Nanti kalau udah 100.000 subscriber, nanti habis 100.000 subscriber, nanti aku bakal beli kamera buat upload. Ya guys. Oke. Nah, ya kalian pokoknya tunggu sampai 100.000 subscriber ya. Bye.